e tusa ma mea tonu na tupu lo tusia tusia mamona o sasi mo le mau ia Yesu Keriso. Sa ia se tasi e ngoi apinati, tono i lato, sa matau na ia vavalo. Ua polo ina au, e vavalo atu, i le nei nuu. Awa ua lato whamaa au lato loto i upo le lii. Ua le sala mo i a lato a mionga leanga. Ma ua fetalai mai le lii o le a nofo polonga le nei nuu. Ona o a lato a mio leanga. O le ola fo i o le tuponua o le a peile au ngā o se ofu i to tonu o se o ngā umu a asa. Oi, te whamsino ai mātu. Se i vanga nā ua lato sala mo. E whao matia i lato e le lii mai le nei lalulangi. Pei tai o le ala tau tu ua se tala whamau mau o le a whaasao ina le lii mo isi atunu o le a maua ina le lau ele ele. Ake ui maltu. Lo tupoi. Ua matu au mai o luma se ua valo ia meleanga. E winga i lo nu. Ua fai mai o la whao matia i la tau e le atua. Maleisi. Sa ia valo ia fo i meleanga i lo soifua. Ua ia fatanga fai mai ua fetalai mai ai le li. Fai mai. O le ao o nei mea uma i o lunga. Vanga nā wa i salamu. Se a se leanga tele ua e fai. Pe o a foi nianga sala te tele ua fai alo nu. Tau sala ai e le atua. Ua whamasino mai ai. Le nei tangata. Lafa o ia i le whare pui pui.